over di NCD's, dus e non-communicable diseases tambe, anto e all policies nan y con nos ta richt nos mes den esaki. Mi presentacion m'a purba di hou hopi mas gefocus riba adulto mayor tambe y ki rol di programa nan, actividad nan y campañas cu nos ta haci pa persona di edad aki. Nos a menciona algun di actividad nan cual tabata e Sa Bo Number, e parti di midimento, educa hende nan, e parti di nutricion, e parti di skills y tools cu nan por haci pa ta mas social responsible riba nan mes tambe y e rol tambe cu a base di informacion cu nos ta haya concientisa di nan, cu nos por crea beleid nan of protocol nan cu ta duna nan miho calidad di bida si mas organisacion implementa esaki nan. Y tambe mi ta wak cu lugar nan of foro nan asina cu ta duna oportunidad pa network tambe, bo ta ser conoci cu otro organisacion cu bo no tabata conoci prome y ta duna oportunidad tambe pa forma contacto, anto aki cu ta plano cu posiblemente nos lo por traha riba dje y mi ta kere tambe e feedback cu bo ta haya e por ta positivo, e por ta negativo, ta algo cu anos ta tuma responsabel pa por traha riba dje. Paso nos meta eigenlijk ta pa focus riba nos comunidad di Aruba, anto esey ta e hele point di health promotion. Mi ta ripara tambe cu un parti di adulto mayor nan, nan ta asumi of organisacion nan por ta asumi cu ta solamente warda ora persona bira un adulto mayor pa bay traha riba algo. Nos focus ta mas riba aspecto preventivo. Prome cu nan yega na e edad aki, kico ta plan nan of kico ta maneho nan cu ya caba mester tin den place pa asina nan por sa ki calidad di bida nan mester tin, kico ta e habito cu nan mester nan cambia pa ora cu nan yega edad nan no mester awor diagnostica cu algo of mester bay haci un cambio drastico pa via di diagnose aki. Dus mas preventief bezig, mas cu protocol bezig nan, entonces ta eigenlijk un parti cu nos kier duna nan aporte den esaki.